přichází velký učitel učitelů. Good evening, ladies and gentlemen. Dobrý večer, dámy a pánové, bratře a sestry. This morning I came back from Tibet and India. Dnes ráno jsem přijel z Tibetu a z Indie. To tell you something very important for you. Abych vám řekl něco moc důležitého pro vás. You have a lot of problems. I feel it. So, I'll help you now. Everybody looks for something. Všichni něco hledáme. We all look for some treasure. My všichni hledáme nějaký poklad. But nobody knows that this treasure is deep in us. Ale nikdo neví, že ten poklad je ukryt hluboko v nás. To je všechno. Rozumíš mi? That's all! When my follower came to me in Holland. Jeden můj žák v Holandsku přišel za mnou v Holandsku a prosil. Brinkwatch, I want to be a bird and I want to fly. Brinkwatch, chtěl bych být ptákem a létat. To mě rozesmálo. Be a bird and fly. Jsem a létej. He became a bird and said. Rinpoche, stal jsem se ptákem, ale nedokážu létat. So I told him, yes, you can be free. That's all. Řekl jsem mu, ale ano, ty můžeš, ty to dokážeš, ty můžeš létat.
a buď svobodný. To je všechno. Všichni? Every people can be free. You too, you too, you too. Every people can be free. Your soul can fly like a bat. You are very stressed. I feel it. For the rest of this session, let's make something very relaxable. Yeah? Everybody, please, make boom boom on the floor and bang on the table. Boom boom bang. Boom boom bang. Boom boom bang. Boom boom on the floor, bang on the table. Boom boom on the floor, bang on the table. And everybody sing with me, yeah? Yeah. Yeah, yeah. Everybody. Be free.